mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami, man bandu kam Saitun GBKP i ja pa pe kam ringan, si ikut bergabung ras channel YouTube kami enda lako banci radu ras kita merenungken Kata Dibata si jadi bahan PA Saitunta i bas minggu enda. Mari lebe sipindo gegeh man Tuhan, gelah ilayasina kerina perukuren ras kegeluhenta i bas kita ngaloken ras makeken Kata Dibata. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas pemereNdu nandangi kegeluhen kami. Banci denga kami ndalani geluh kami. AjariNdu denga kal kami tetap i bas makeken KataNdu sebagai ulu gegeh man kami. Persingeti kami, Tuhan, arah Kata Dibata si jadi bahan PA Saitun i bas minggu enda. Pesikap kami kerina Bapa, i bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Sebagai bahan PA Saitun i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Yesaya pasal 2, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat 5, iogeken kami kata enda man banta kerina. Dame seh rasa lalap. Enda me kata si ibereken Dibata man Yesaya anak Amos kerna Juda ras Jerusalem. I bas wari-wari si arah pudi pagin, deleng-deleng ingan rumah pertoton e pajek, e me pagi deleng si maganjangna kal. Ganjangen asa kerina uruk-uruk, bangsa-bangsa reh erdemuyung ku je. Janah nina bangsa-bangsa e, "Nangkenglah kita ku deleng Tuhan, ku rumah pertoton Dibata Israel. Kai atena si bahan iajarkenNa man banta. Arah dalan si enggo ipilihNa erdalan me kita. Sebab pengajaren Tuhan i Jerusalem nari kap rehna, i Sion nari ngerana Ia. Perjengilen i bas bangsa-bangsa idungina, e maka itepa kalak me pedangna jadi gigi tenggala. Janah lembing jadi sabi-sabi ibahanna. Lanai ndigan pe bangsa-bangsa lawes erperang, lanai ndigan pe ia ersikap-sikap ertempur. E maka kesusuren kerina Jakup, marilah erdalan kita i bas terang si ibereken Tuhan man banta." Cibarendam Kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngelakoken PA Saitun minggu enda. Janah tema si seh man banta emkapen erdalan i bas terang Tuhan. Mejuah-juah, salam sehat man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas minggu enda sada Kata Dibata si ipersingeti man banta, i bas kita ngelakoken PA Saitun emkapen kemalemen ateta nggeluh i bas doni enda. Pasti mesikel kal kita ngalokensa. Malem ateta menikmati ndalani kegeluhenta i bas penemani Dibata, endam si tuhuna kemalemen ate, si jadi pengarapen ras perayakenta nggeluh selaku kalak si tek man Dibata. I bas menyikapi ras ndatken kemalemen ate e, tentuna adi sipakeken gegehta, kebeluhenta, guna ndatken sada kemalemen ate, enda pasti tidak akan pernah mbereken kepuasen i bas kita. Si peduaken, sada hal si menjadi renungenta emkapen perjalanen kehidupenta selaku manusia, apai pe kita la erndobah, kita punya catatan tersendiri kerna pengalaman masa lalu kita. Pernah kita erbahan si la payo i adep-adepen Tuhan. Pernah ka nge enda kita nundalken kai si iarapken Tuhan ras si isuruhNa guna banci silakoken. Janah pernah kita ngelakoken perbahanen-perbahanen si kin la payo i adep-adepen Dibata. Erbahan kejahaten, bahken erbahan perukurenta, siakap si payona ras si debanna pernah silakoken la payo i adep-adepen Tuhan. Tapi amin bage gia perjalanen kegeluhenta. I bas kita nggeluh la payo i adep-adepen Tuhan, i bas pernah kita nundalken Dibata, lit kepeken saatna e kerina sitadingken i bas kegeluhenta. Kita beralih, kita melakuken sada hal si mbaru, gelah banci mengubah si ndekah jadi si mbaru i bas perbahanenta, wajib ka nge enda sicidahken i adep-adepen Tuhan. Enda me sada pengalamen si pernah ituriken, bahkan icidahken kegeluhen kalak Israel la payo i adep-adepen Dibata. I bas jaman Nabi Jesaya, bangsa Israel enggo nilah i bas Dibata nari. Bangsa enda nilah i bas pedah Dibata. Bangsa enda enggo ngelakoken tindaken kejahaten si la payo i adep-adepen Tuhan. Tapi i bas kecibal si bagenda rupana, uga Dibata si tetap ngaturken kegeluhenta. La kel atena kita bene i bas kejahaten. Tapi Tuhan selalu merancang kegeluhenta, gelah kita ndatken keterkelinen i bas Tuhan. E maka kai si inubuatken Nabi Jesaya si jadi perikop si menjadi bahan PA Saitun minggu enda? Enda nuduhkenca uga pagi kalak Juda reh ku Jerusalem, erdemuyung, alu ersada arih, nterem, reh ia ku bas Rumah Pertoton. I ja sedekah enda ketika ia nundalken Kata Dibata, si ilakokenna emkapen. I bas ia lit lembing, pedang, sabi-sabi sebagai alat perang si kin enda kegeluhenna tetap dibarengi dengan peperangen si erbahanca la lit ketenengen i bas kegeluhenna. Seh maka pemikirenna, perukurna, kegeluhenna kerina i bas peperangen si erbahanca la lit ketenengen e. Tapi si menjadi bahan PA Saitunta enda, enda ningetkenca bahwa bangsa enda enggo isalihken Dibata perukurenna. Enggo isalihken Dibata perbahanenna, sikap kegeluhenna, kebiasanna, carana rukur, seh maka bangsa enda alu ertedeh ate, erdemuyung, bersorak-sore, mereka datang ke rumah Tuhan i Jerusalem, nuduhkenca bahwa segala-galanya sudah Tuhan ubah atas kehidupan bangsa enda. Kerehenna ku bas Rumah Pertoton e, ningetkenca i jenda bahwa bangsa-bangsa enda enggo mesikel datang ke rumah Tuhan. Kesikelen ntah pe kerinduan mereka datang ke rumah Tuhan, gelah kegeluhen bangsa enda ipersingeti Dibata, iajari Dibata, itegu Dibata mulihi, bahkan dilayakkan oleh Tuhan untuk menunjukkan sikap yang baik dan berbalik kepada Tuhan kembali. Kesikelen ukur bangsa enda, ia mesikel iajari Tuhan. Ia mesikel enda uga makana kerina ketetapen-ketetapen Tuhan jadi sada gelemen si man ikuten i bas kegeluhenna. E maka teridah i jenda, lembing pedang e sudah diubah fungsinya menjadi sabi-sabi guna ipake i bas alat pertanin. Artina teridah i jenda bangsa ini akan dipersiapkan dalam kehidupan yang lebih tenang. Bangsa enda ibabai ku bas kegeluhen erdalan i bas terang Tuhan. Seh maka bangsa enda mampu menikmati dari hasil pendahinna si tep-tep wari. Sabi-sabi si ipakeken i bas alat-alat pertanin, alat mereka untuk bekerja dan hasil pekerjaan mereka banci inikmatina, enda kerina erkite-kiteken ada yang diubahkan oleh Tuhan. Bage ka pe kita erpalasken kata enda, erdalan i bas terang Tuhan. Uga maka kita banci erdalan i bas terang Tuhan erkite-kiteken pernah kita la erdalan i bas terang Tuhan. Nggeluh i bas kegelapen. Tuhan maba kita ku bas terang. Ras terang e me negu-negu ras mbabai perdalanenta. La kita tertuktuk, la kita mbiar, la kita bene. Tapi erdalan i bas terang e erbahanca si idah si payo ras lang, si gelap ras terang enggo terbedaken kita, seh maka pilihan kita adalah berjalan dalam terang Tuhan. Kalak si erdalan i bas terang Tuhan kai ulihna man bana? Kegeluhenna ipimpin Dibata. Adi kegeluhenta ipimpin Dibata, tentuna ena maba kemalemen ate i bas kita ndalani kegeluhenta. Lanai perbeben e erbahanca bene keriahen ukurta. Lanai beban si mberat e erbahanca bene kemalemen ateta nggeluh ras Tuhan. tapi mbelin perbeben, mbelin ha, mbelin pe hal-hal si deban si jadi perukurenta, ntah pe si nanggelta. Tuhan negu kita i bas terang e. La kita bene, la celus kiniteken ras pengarapenta man Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda lit dua si menjadi bahan diskusinta. Si pertama, adi kita enggo lansia ntah pe saitun, kuga si bahan maka kita banci teneng nggeluh? Erpalasken kata enda, maka kita banci teneng nggeluh emkapen tetap kita ngasup erdalan i bas terang Dibata. Amin pe mbue perbeben, mbue si nanggelta, adi i bas terang Dibata si negu-negu kegeluhen ras perdalanen kegeluhenta, pasti akan merasakan ketenangan. Teneng tendinta, teneng perukurenta, teneng kegeluhenta, sebab Dibata si negu-negu kita. Em ketenengen kegeluhenta si banci sidatken kita. Si nomor dua, hapal ayat enda. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. I ja ayat enda tersurat? Enda kari si jadi bahan diskusinta. Pasti kam kerina saitun tehndu i ja kari tersurat ayat enda. Enda jadi sada gelemen erkite-kiteken kuasa Kristus si iberekenNa man banta, kita akan beroleh ketenangen ras pe kengasupen i bas ndalani kegeluhenta. Selamat mengikuti PA Saitun man bandu kam kerina saitun kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati kita kerina ras kita ertoto. Bujur i bas pemawaindu kegeluhen kami, Tuhan. Bujur i bas lias ras kekelengenndu. Pasu-pasu kata enda gelah banci kami nggejapken ras ndalankenca. I bas Kristus enda pertoton ras pengarapen kami man bandu. Amin.